Къарачай миллет бурундан да гёжеплери, кючлю спортчу жашлары бла белгили бола келеди. Халкъыбызны эртте заманладан келген ашхы иги адетлери унутулмаз ючюн, бу сагъатда да ол ариу адетлени жаш тёлю тохтатмай бардырады. Бизни тау жерлеге миллет тутуш бек келишген спортду. Спортну ол тюрлюсюнден бизни тутушуучула уллу хорламлагъа жетип, миллетибизни атына сый келтиредиле, атларын саулай дуниягъа махтау бла айтдырадыла. Июнну 19-унда Къарачай шахарны Олимп атлы спорт къаласында миллет тутушдан урунууда атын махтау бла айтдыргъан жашланы бири, сатыу этген организацияны махтаулу къуллукъчусу, спортха сюймеклиги болгъан, кёп жылланы спортчу жашларыбызны кёлтюрюп, болушлукъ этип тургъан, Къарачайны атын махтау бла айтдыргъан уланларыбызны бири Алчакъланы Магометни жашы Къурманбийни ёчюне аталып бардырылды. Журтун сюйген, уллу адамлыгъы болгъан Къурманбий тау миллетде аты белгили болуп тургъан къарачай тутушну жангыртыу иннет бла орнуна салыргъа излейди. Алайды да, кёп жылланы халкъыбыз ашыгъып сакълагъан миллет тутушдан эришиуле къууанч бла башландыла. Эришиулени аллында беш жашха жамчыла эмда къарачай бычакъла бердиле. Аны тышында да парламентден, правительстводан спортха къыйынларын салгъан адамлагъа сыйлы грамотала бердиле. Бу турнирге къошулургъа бютеу Кавказны жигит спортчу жашлары келген эдиле. Аланы ичинде дунияны чемпионлары, спортну махтаулу усталары да бар эдиле. Алчакъланы Къурманбийни ёчюне аталгъан эришиуледе баш судья, кёп чемпион жашланы ёсдюрген, Россия Федерацияны махтаулу тренери деген сыйлы атны жюрютген Чотчаланы Алхаз болду. Арадан 20 жыл ётгенден сора миллет тутушдан ма быллай эришиуле барадыла. Анга уа баш судья Россия Федерацияны махтаулу тренери Чотчаланы Алхаз этеди. Алхаз, ма бюгюн миллетибизни ашхы адетлерини бириди десек да, алдарыкъ болмазбыз бу миллет тутуш. Къалайгъа санайса сен, ма аллай бир жыл ётгенден сора ма бу миллет тутушну жангыдан жангыртып, быллай эришиуле этгенлерине? Бек уллу бюсюреу этерчады бу тутушну башлагъанларына. Аллах разы болсун Алчакъланы Къурманбийге, ма бу тутушну жангыдан къайтарып, миллетни кёрдюгюз да, къаллай бир миллет жыйылып, къууанып, бу эришиуле да, Аллахха шукур, бек ариу баралла. Киши, былайда аллындан огъуна да айтханма мен, тренерлеге да айтханма, судьялагъа да айтханма. Былайда киши кишини не артыкъ балл берлик тюлдю, не бермей къоярыкъ тюлдю. Бу спортдан къууанчды бизге, быллай бир жылдан сора бу эришиулени къарачай тутушдан башлагъаныбызгъа. Бу къууанчха жыйылгъанча жыйылгъанла миллет. Къурманбийни да кюн сайын кёрмей эсем да, кюн сайын кёргенча кёрюп тургъанма, келип, бизге да болеть этип, не жарлылыгъыгъыз бар, не бла болушайым, не бла къарайым, къайры элтейим, не этейим деп, аллай немеси болгъан адам болгъанды Къурманбий. Бюгюнден ары да, Аллах айтса, Аллах саулукъ берсин. Кёп джылланы уллу къуллукълада ишлеген, миллетин сюйген, халкъы ючюн таза къуллукъ этген Къурманбий джууугъун сюйген, тенглик тута билген аллай онглу уланларыбызны бириди. Аллай адамгъа быллай турнир этилгени ёсюп келген джаш адамлагъа да юлгюдю. Мен гитчеликден да тутушха сюймеклигим барды десем, кишини алдамаз эдим. Сабий сагъатыбызда школдан келсек, ол сагъатда Марада гитче школчукъ бар эди. Былайны арбазында площадка там 30 на 60 болур эди. Алайда футбол ойнай эдик. Атам джарлы чыгъа эди да, «Къайда келчигиз, былай джыгъыша эсегиз?» — дей эди. Сора чыгъып, къайдам, бир-бирибиз бла джагъалаша эдик, джыгъышханча эте эдик. Джыгъышханлагъа барыбызгъа конфетчик тутдура эди. Къайдам, башха зат, призчик этерге кюреше эди. Алай эте, акъылымда, эсимде да бар эди. Джыгъышыргъа да, тутаргъа да. Ёсюп келген тёлю бир джанына кетип къалмай, Юра деп, биягъында ызындан да къычырдым, Кабардино-Балкариядан келгенди. Керти деменгили иги джаш ол, 70-е, 80-е годы командасы бла келип туруучан эди. Джыгъышхан да эте эди, Кушетеров Шамиль бла постоянно они боролись. Ол столда олтуруп тургъанланы кёре эди да, эсиме тюшдю. «Все тигры здесь, которые со мной боролись», — дегенинде, кёлюм кётюрюлдю да, действительно. Ол тутушхан джашла бары да стол артындалла, бары да сюйюп да къарайла. Замечаниялары да бар сабийлеге, джыгъыша турмагъанларына, иги да тута билмейле дегенча да болдула. Бир къауум, къайдам, юреннликдиле дегенча болдула, аллай багъа бергенле да бардыла. Алгъыш сёзюм а, Аллаху Тагъала бу сабийлени кючлеринден да, къарыуларындан да, аталарындан, аналарындан да Аллах айырмасын. Спорт бла кюрешген адам аман болмайды. Кёп джашасынла. Спорт бла кюрешген къаны ойнагъан этеди. Башын тюз ишлетеди. Оруннга чыкъмайды, башын алдамайды. Мен разылыгъымы Алхазгъа да билдирирге излейме. Алхазда тренироваться этген сабийле бары да бюгюн былайдалла. Ала ишсиз да къалмайдыла. Барын да ишге салып, ызларындан къарап, аталары, аналары да къараймыдыла къалай. Бек уллу сомнениям барды. Сау болсунла. Тюз сабийле, огъурлу сабийле, джашаулары, муратлары да узакъ болсун. Кёп джашасынла. Спортчула бла мен кирмеген тешик къалмагъанды. Кабардино-Балкария, Чечено-Ингушетия, Дагестан, Киргизия, Узбекистан, Татарстан, Къазахстан, биргелерине джюрюп, вес керек болса, кесим да чыгъып тургъанма. Бу эришиуле миллет тутуш болгъаны себепли байрам халда ётдю. Анда миллетибизни белгили артистлери кеслерини джырларын саугъа этдиле. Къарачайны къадау ташын таудан ургъан салкъын аяз сылайды. Деу Къарчаны бёгек джашын кюн кесине нёгерликге сайлайды. Бир джарлыны юзме яшын, тау миллетим къыйыны бла джашайды. Къум тюзледе да тутхан башын, уясына къайтхан къушха ушайды. Бир джарлыны юзме яшын, тау миллетим къыйыны бла джашайды. Къум тюзледе да тутхан башын, уясына къайтхан къушха ушайды. Кёре джерни сууукъ къышын малчы къоюн тууарында къурайды. Минги тауну къарлы башын ай сайлап да туурасындан къарайды. Бир джарлыны юзме яшын, тау миллетим къыйыны бла джашайды. Къум тюзледе да тутхан башын, уясына къайтхан къушха ушайды. Дружба элни сыйлы къартлары миллет кийимлерин да кийип, халкъыбызны сыйын кёлтюрген уланыбыз Алчакъланы Къурманбийге саугъагъа къарачай тукъумлу атны бердиле. Миллетибиз чомарт, берекетли болгъанына энтта да бир кере шагъатлыкъ этдиле. Быллай иш бу джыйылыуну андан да ариу кёргюздю. Къартла, Сизни атыгъыздан Къурманбек къарнашыбызны алгъышлайбыз. Бу адам къыйын салгъан бу спорт джаны бла, сабийлени игиге юретмеклик бла уллу къыйын салгъан да, Аллах кеси ол къыйынларынгы эки дуниянга, Къурман, Аллах кеси файдасын берсин. Сизнича адамларыбызны миллетибизде Аллах кёп этсин. Сиз салгъан ыз бла барыргъа Аллах кеси насып берсин. Ма бу къарнашларыбыз, ма бу сагъатда тутуша тургъан джашланы да. Сиз къыйын салгъан джашла, кёресиз, сол джаныгъызда джашланы, гитчеликден барыргъа да, келирге да, кесин къалай джюрютюрге да, адепде, намысда да, кирип залгъа терлеп чыкъгъанда тюлдю, адепдеди, кючлю олду. Кимди? Кесин миллетине керек кюнюнде адамгъа юлгю кёргюзте билген. Алайды да, ол сезимлеригизни ма бу джаш къауум барыбыз да алып, бу салгъан ызыгъыздан барыргъа барыбызгъа Аллах кеси насып берсин. Акъылман къартланы атлары бла биз сизге, джаш заманыгъызда ат белинде айланнганыгъызны билебиз. Атын сюймеген, тилин сюймеген, кийимин сюймеген ол къолай къарачайлы тюлдю да, ол затланы барын да сюесиз да, Аллах сизге кюч, саулукъ берип, бу аурууларыгъыздан да иги болуп, энтда ма бу атны юретип, Аллах разы болсун. Минип айланнганыгъызгъа келип, алгъышларгъа Аллах кеси насып берсин. Аллах разы болсун. Сизничагъызны Аллах кёп этсин. Ат къаллай ат? Ат уа къарачай ат болмагъаннга миннген айыпды да къарачайлылагъа. Аллах кеси былай бели джумушакъ, кеси тири, узакъны кёрген, амандан кетген атларыбыз да аллай атдыла да, сиз да атха керти, былай, джаш заманда айланнганча, былай, чынгап минип айланырча Аллах кюч, къарыу берсин. Аллах разы болсун. Разыма, сау болугъуз. Былагъа келип айланнган аягъыгъызгъа къурман болайым. Дуниягъыз зауукъдан, джашауугъуз насыпдан айырылмай джашарча насып Аллах этсин. Сау болугъуз. Атыгъызны энди джылгъа, Аллах айтса, юретирге кюреширме. Бу эришиулени къурагъанланы баш муратлары спортчуланы кючлерин сынарча, миллет тутуш мындан ары да айнырча, халкъла бир-бирлери бла шохлукъда, бирикмекликде джашаргъа себеплик береди. Къарачай халкъны миллет тутушу бютеу Шимал Кавказда белгили болгъанды. Халкъла арасы турнирледе эмда уллу эришиуледе бизни джигит спортчу джашла тутушуп, алчы орунла алып тургъандыла. Миллет тутушдан бизни спортчу джашларыбыз бурун заманлада да кеслерини атларын махтау бла айтдыра келгендиле. 87-чи джыл Шимал Кавказда бардырылгъан миллет тутушдан эришиуледе Къобанланы Абдуллах ол эришиулени хорлап, ол заманда атына миллетибизни сый-махтау да келтиргенди. Алайды да, Абдуллах, ма андан бери талай джыл ётгенди. Ол замандан алып къарасагъыз, ма бюгюн кюн сиз ма миллет тутушха къаллай багъа бересиз? Да бек къууандыкъ, бек башланнганына кесибизни тутуш. Бу чемпионат мира башха правила бла чуть бир тюрлю этип, кесибизни тутушну тыйып къойгъанла да. Энди ма муну биз кесибизча башлап алгъын, кесибизни, Кавказны бир правиласы барды. Ол правила бла джангыдан кесибизни тутушну восстановить этейик деп, сау Кавказда да, республикада да тохтаусуз болгъан джерге да айтып, энди биринчи башлана турады. Бу мындан ары сегиз команда болады да Кавказда, Северный Кавказда. Бары да джангыдан неме этип, Аллах айтса, кючлю элледе, бурунча сабийле элледе джагъалашып, Кырдыкда, алайдан башланып, къарачайлыланы командалары Кавказда бу тутуш бла первый место алып тургъанла кёп джылланы. Ма бусагъатда да ол джангыдан неме этип, Аллах айтса, ол неме бла башлана туруп баралла ма бу немени бусагъатда. Сиз тутушхан заман бла бусагъатчыкъда тутушну башхалыгъы не затды? Да башхалыгъы деп, башхалыгъы джокъду. Бир кесекчик просто къолгъа алыргъа керекди. Ол 20 джылны тыйып тургъанла да кесибизни правила бла ол къарачай тутушну. Общий этип мирде. Энди кесибизникини ызына башлата турабыз да, былай. Аллах айтса, Къурманбийни кёп джыл кёрмей тура эдик да, тансыкълап бир-бирибизни, къууандыкъ Къурманбийни аты бла этилгенде. 84-ден 91 джылгъа дери джыгъышханма. 8 джылны. Бек аламат, сау болсун Къурман къарнашыбыз, ма бу немени ачхан, турнирни. Къууанчла, быллай турнирлерибиз кёп болургъа Аллах насып берсин. Игилик, эсенлик да джаш адамлагъа, тёлю кёргюзтгенлери бу немени Джыгъышны буюруб неме этгенлерин, бек аламат зат иш этгенле. Аллах сизге саулукъ, эсенлик берсин, барыгъыз да кёб джашагъыз. Кесигиз тутушхан заман бла бусагъатдагъыланы тенглешдирсегиз, кесигиз эсигизге тюшюрдюгюзмю бюгюн? Тутушхан заман. Эсибизге тюшюребиз. Бусагъатдагъы джыгъышханла техничныйрекде болла, биз физически кючлюрекле болур эдик аладан, деб келиме келед мени. Миллетибизни тутушу кёб заманны болмай тургъаны себебли, бери адамла аны тансыкълаб келгендиле. Халкъыбызны аллында тургъан адамла, атлары дуниягъа белгили спортчу джашла бу эришиулеге сый, махтау да бериб келгендиле. Къурманбий спортну бек сюйгени себебли, джашланы кёлтюргенлей, болушлукъ этгенлей тургъанды. Арадан талай джыл ётгенден сора ол аланы талайы бла тюбешди. Халкъыбыз бурундан да кючлю гёджеб джашлары бла махтана, ёхтемлене келеди. Алайды да бизни къарачай миллетни бир юйдегиден юч гёджеб туугъан аллай джашларыбыз да бардыла. Ала бизни белгили къарнашларыбыз Темрезлени Срапилни джашлары Науруз, Къурман эмда Тохтардыла. Бизни республикабызны, къарачай халкъыбызны саулай дуниягъа атын махтау бла да айтдырадыла. Алайды да, Науруз, бюгюн сеннге сёз, ма бу турнирге къалай къарайса, кесинг джыгъышхан заман былай эсинге тюшюрдюнгмю бюгюн келгенингде? Бир да тансыкъ болуб тура эди бизге, керти да миллетде келген быллай эришиуле, керти тутуш атлы эртдеден бери болмагъан эди. Сора былай санагъанбыз да, бир 20 джыл, 20 джылдан да атлагъан болур эди ол Осман Касаева турнирин эте элле мында, Карачаевскийде. Андан сора былай керти къарачайча тутуш атлы болгъан турнир болмагъан эди. Сора быллай керти онглу турнир болду. Сыйлы адамыбызгъа, Къурманбийге, ма бу турнирге бек къууаныб келгенбиз. Ма былай джашлагъа да тышындан къараб айтама да, хаманда бардыла джашла, ма бюгюн-бюгече да, Аллах айтса, кюрешиб турадыла. Аллах айтса, мындан ары атыбызны айтдырырла. Быллай борьбадан да чемпионат Европы да барды, мира да барды, энди Олимпиадагъа да къошаргъа излейле. Сора ол себебли, Аллах айтса, муну дараджасы бек мийикге чыгъарыкъды. Джашла бизни, айтама да, кюрешиб, кёб джерледе хорламлы болгъандыла да. Белгили тутушчула бу вид спортадан барысы да. Аллах саулукъ берсин, терен къартлыкъгъа дери джашаб, ма былай джашлагъа да юлгю болургъа Аллах ол игиликни, ол насыбны берсин. Науруз, сен кесинг да ма бу миллет тутуш бла, къарачай тутуш бла джыгъышыучанмы эркин тутушдан сора да? Хо, мен, конечно, мен да, Къурман да, Тохтар да, биз бу тутушну бек сюебиз да, бизде къаныбызда келген, къалай айтайым, муну къарачайча деб хазырланыб, бизде кесибизде хар тренировканы бошала башласа, биз быллай тутушда да кёчюб, быллай бла тутушуб тургъанбыз. Тренерибиз Алхас кеси мастер спорта да бу тутушдан да, сора бир турнирни да, бир неме, бир турнирни да къоймагъанбыз. А бизни заманда кёб бола элле да, аны ючюн айтайым, бу джол керти разылыгъымы билдирирге излейме Къурманбийге, къайдам, Аллах разы болсун, керти къачан да сюйген, сыйлы, былай, аллай къартыбыз эди. Ма кёб джерге бирге баргъанбыз соревнованиягъа, Рамазан бла Къурманбий кёб джерге элтгенди бизни. Аны бла керти бир да байламлыбыз, бир да джылыбыз, ортабыз да. Ма быллай ариу, ма быллай иги турнирле къарачай тутушдан энтта да этиле туруб, кёб этилиб турсала, къарачай тутуш да унутуллукъ тюлдю, джашла да кючлю боллукъла, аты да, бети да чыгъарыкъды, Аллах айтса. Бизни миллетни спортда уллу джетишимлери болгъан джашлары кёбдюле. Аланы бири уллу хорламлары бла къууандыргъан, миллет тутушдан дунияны чемпиону, спортну эркин тутушдан махтаулу устасы Аджиланы Азнаурду. Бу тутуш бурун заманда джыгъышыб тургъанла, сора бир заманда грузинлени борьбалары, татарланы борьбалары, къарачай борьбаны барындан да объединиться этиб, борьба на поясах къурагъандыла. Барына да келиширча правилалары башында болгъан. Ол спортдан немеле, чемпионат Россииле, мирле болуб туралла. А бу къарачай тутушду, бу бизни миллетни тутушубузду. Бу талай джылны болмай туруб, быллай чемпионатла джангыртхандыла, быллай чемпионатны болмай тургъан себебли, бу чемпионатыбыз уллу байрам болгъанды. Уллу сыйлы къонакъла келиб, тамадаларыбыз келиб, ариу. Хаманда да бизни миллетде джигитле болуб тургъандыла. Кесинг тутушхан заманда да кёрюнеди кючлю эришиу, сагъатда да кючлю спортсменле, кючлю джашла бардыла бизни миллетде. Энди чемпионат Кавказа болса, кёрюрбюз, Аллах айтса. Къурманбийге аталгъанына уа къалай къарайса, турнирни? Да, Къурманбий, биз тутушуп айланнган заманда Рамазан, мен, къайдам, Алхазны учениклери барбыз да. Бизге кёп джан аурутуп, бирге бизге эришиулеге барып келсек, элтип келтирсе, къурманлыкъла этип, былай кёп сый бергенди барыбызгъа да. Алчакъланы тукъум, къайдам, бирлешип, бу уллу байрамны этгенлерине, къайдам, уллу сау бол. Бурун заманлада байрамлада джигитликни, батырлыкъны, кючлюлюкню кёргюзгендиле. Тутуш, къол таш, билек кюч, джау джип, ол бары да миллетибизни ариу адетлери болгъандыла. Тутушну джарыкъ кёргюзюр ючюн, анга байрам берир ючюн джигит джашла кеслерини усталыкъларын тепсеу бла кёргюзтгендиле. Тутуш кёп заман барды, алай а адамла заманны къалай ётгенин эслемей, спортчулагъа джан аурутуп къарадыла. Эришиулени ахырында эм кючлюле белгили болдула. Сюйюмбайланы Ахмат, Лайпанланы Таулан, Балачиланы Шамиль, Бостанланы Ильяс, Шыдакъланы Расул, Татаркъулланы Азамат, Муссалайланы Арсен, Къобанланы Руслан, Мисостов Мурзабек биринчи орунланы алдыла. Шыдакъланы Расулгъа абсолютный чемпион деп къарачай къочхарны саугъа этдиле. Къарачай тукъумлу ат да 100 килограмм ауурлукъну хорлагъан спортчу Къобанланы Русланнга саугъа бердиле. Къалгъан хорлагъан джашлагъа ачха саугъала этдиле. Бютеу Россияда спортну айныууна уллу юлюшюн къошхан Россия Федерацияны махтаулу тренери Чотчаланы Алхазгъа къарачай тукъумлу атны берирге тыйыншлы кёрдюле. Биринчи орунланы алгъан спортчуланы тренерлерин да сансыз этмей, алагъа ачха саугъала бердиле. «За волю к победе» эмда «Ариу тутушха» ачха ёчле алдыла. Турнирибиз бек игиди, бек иги соперникле барла. Бюгюнлюк кюнде борьба аллына барады. Чыртдан да чемпионат мирадан артха къалмай. Бек, хар весде да бек кючлю, бек бир-бирин орнун тутхан адамла, джашла кеслерин кёргюзтелле. Башхалыгъы ма беллигибиздеди, къарачай кесибизде адетдеча беллигибизни къаты тартабыз белибизге, алай болмаса, тышында джыгъышханыбызча бош этеди. Бизни эртеден келгенибиз, ол бек игиди, бек ашхыды. Быллай бир адам келип къарагъанлары, къууанабыз, былай келип къарагъанлары, поддержать этгенлери бизни. Алай кёрсек, андан да бек джыгъышырыбыз келеди. Кёп болса быллай турнирлерибиз, иги боллукъ эди. Бюгюн эришиу бек мийик уровеньде этилгенди. Эм биз айланнган, биз кёрген соревнованиялагъа кёре бек, машалла, бек уллу, мийик уровеньде этгенле. Ариуду, игиди, кёп тюрлю немелери бар, эм башха тюрлю правилалары бар. Биз сабийликден, бизден уллуракъла да юренип келген миллетибизни традиционный тутушу барысындан да аны джаратырыкъбыз. Быллай тутушла кёп болсала, ансы унутулуп, унутулуп барып турады немелерибиз. Сен ким бла тутушдунг бюгюн? Мен Дагестан къонакъларыбыздан бир джаш бла тутханым. Хорладынгмы? Хо да, Аллах болушду да, хорладым. Къарачай бурундан да къонакъбайлыкъ эте билгени эмда ариу адетлери бла белгилиди. Бу турнирде келген къонакълагъа сый бере, къурманлыкъла этдиле. Той-оюн, эт къазанла, ариу тутуш, бары да бир-бирине къошулуп, бу турнир ариу халда, мийик дараджада ётдю. Адамланы джюреклеринде кёп джылланы эсде къалырча аллай бир байрам болду.